Hai लोगोफोर नोंथांमोनखौ बयखौबो आंनि गुबुन मोनसे भिडिअ फिनखौसो बरायहरबाय आरोना लोगोफोर आं दिनै आबै लाहानाव फाथो खानो थांनो नागिरदों आरोना नायलांबाय थादो होनबा नोंथांमोना भिडिअखौ आंनि नै मना गांनै लालायनानै थांदों आङो ओमफ्राय मनायावबो जेबो गैया माने इसानिफ्राय मना लाबोदोंमोन आरोना ओमफ्राय मनाखौबो लांफानोसै आरो ओमफ्राय मिथाइल' दं मोननैल' इसानि बाबुमोननो लांनो थाखाय जेबोआनो गैया आरो मनायाव मिथाइ मोननैल' ओमफ्राय बेखौनो लाना थांसै आरो थांसै आङो नै साइकेल लाबाय साइकेल सालायना लांसै आहा गय जादो नै गय सान्दुं गोसाथार जादों साइकेल सालायनोसै आरो आं अखा हानायजों लामाफोरावबो दै जमा जाना दङ हाखर हाला जों गामिनि लामाया लामा मोजां मोननोसै नै जों गामिनि लामाया बेसे सोमखोर समायना बिफां लाइफां सारि सारि ओइ फोथाराव ना आबैलानि मोनसिगोन आं ससे थांबानो मा नै मिथाइ लाबोदों आङो मोनाया नै नोंसानि गांनै गांनै दंमोन ना ओमफ्राय लाना फैबाय नै इनोबो हो बाबुनोबो मोनसे बिसिना इखौ मोनसे इनिखौबो इनो बाबुनो मोनसे नों मोनसे हो नै इनिखौबो नै मोसौ खाबानो हाना लाबोबाय हो ओइ थिखां थिखांसो लांबाय दं ओइबो गिसिमोन हाबाय नै बिबोनांफोरा जोंहाना बिबोनां जायो आरोना जा गेदेर गेदेरखा जोंहा बिबोनांफोरा आइयाबो थांदों जानि हो मबाइल नायनाय मिथाइ जाबाय एबारो फाथो माखाया फाथो बिलाइ माखाया फाथो खादों नै बेफोर माखाया ओरैनो ओमफ्राय फाथो बिलाइयानो एम्फौ जाजोबदों नै फाथो बिलाइ माखायानो एम्फौ जाजोबदों फाथो माखाया आबैजों आंजों खाबाय दं आरो दा ओमफ्राय हो हिनजावाबो डिस्टार्ब होफैयो फाथो खानायाव साला नै लांथ'दो फाथो खानायखौ मा Phải sao lưng nữa? Đi đâu mà kì Người bảo màm dương sao rồi xỉ, màm dương thế Màm dưới xa màm dưới xa lưng hả? Bây giờ này Hào sổ xuống nào kìa nào mà nói xem này Ê, này xí gì vậy? Tại chết này Ê Ê, này, khất lợm khất lợm đồ Ê, này Chết vậy, ai hả? Ê, xa lưng ăn đỏ Xa lưng ăn đờ này Xa lưng ăn đờ hả sao? Này nào hột này, này yếu Nữa làm ăn nào Ê, bà bố Nào hột lấy đi ra nào hột lấy Ăn sao mà gửi lên tay kìa đây Hả thật là ngờ Này nào hột này Đây này nào này nào À ấy đi ra nào bà Nào bà Chứ có hại gì hay chết hả? Tao ăn đi Tao ăn đi Rồi
Abilan tapi dia nak ngampai nih unaku sekian cara sebutkan hasilnya saya kira sebut jadi mau menjalan tapi jangan kau karena kau mau paper tadi mulai deh Yung paper tadi di unau mense siapa mense pun nak kan thang dah Yung apa nih mona nih kamu nih mona Yung paper tadi lah nabi deh kalau mbak ada kasus tuh Betul yang pernah kau? Saya lagi tu na. Nilai lagi ya na? Ada lagi ya? Kamu salin na. Sabai. Jangan saya tambah ya, tangan saya tambah kebetulan na. Saya tambah sama antar na. Mau orang kah? Nanti, kelas ni ada. Oi bas, semua. Mana? Mana sini ya? Ish, nah yang dia. Sini yang beri menafsir. Sama lah dia. Nah deh, mimpi lagi kena dia. Iya. Emang tu mana kan lagi? Oh ini. Nah gurih gue masih sih, lo terpalang dah gurih nasi mbak. Baca pun. Nah. Tidak. Oh, ini. Hah? Kenapa? Hamaरे दर्जा दर्जा सब बनान जुबाई नि आके Kalau tak gitu taruh dari konanga. Lari. Amula dia semua juga nama ini nani gulau. Gurih sudah. Goris. Ah, modang mesti ngono hukum satu menram kelas. Singra. Bag rekat di sini. Amarlah sampai nasi jonti betul. Dia thang seperti mana? Kalau masih gitu-gitu tayo. Nah, yang kaya sih. Nah, yang kaya sih. Masuk apa ini? Ayo. Berberi lagi tu nak nama.
Ini ada kena. Parbai. आयो बिलाय मा जाथारोलै बोरसियावसो फैलाबायथारो बिदिया ini ada ini नोंथां फाथो मा दुलथाय बाराबो दे ओंखाराबो बुरो सिदों ini tuh Bsty geder na. Mari geder. Mari geder. पालचुरु खमना Balcony lu kok. ए दा जों ना सुदों फाल्लासो मोननो जोंना नाखौ साम' नै लाना हेलो Telo kok nih. Berat geder so. मा गिदिर गिदिर थारलै जोंना नाया Kalla sih sang na. फाल्लासो Kalla sih. नों माखौ बुस्थुखौसो Baik tiga ke sini jangan. सेरथामसो Setam sih. Setam na. Baik geri lah, geri geder ah. ओरै पुरा 5 केजि 5 kg. Bisa ngapain dulu dong? 20 किलो दङलै 20 kg. Nah, sargrafra nih. नै जोंना फिथिख्रिया ओरैबायदि गिदिर बिदि नुफेराखै खोमा नोंसोरो नायदो नै जाबायदि होद मानसि फिस्लाब्रा Siapa ya? Nih, naya mar burjaka. Sakona ina mende, samu abu nih sakona nih ya, sababu. Ang nambah bala habis nangase. Akai farsi orang nang deh farsi nangase.